Абу Михьджан бохуш цхьа саг хилла, оцу СаӀд бин Аби Ваккъас пайхамаран сахьаби эскар юкъахь хилла иза. Цул хьалха цкъа а шозза цо къаьркъа мел хаа делла, оцу Абу Михьджан бохуш волу саго хьаддина хилла цунна, хьаддина бохург хӀун ду, шарӀо цунна догӀуш долуш долу, цунна наказание йина хилла цунна. ТӀаккха хӀорша а персашца тӀом бан бахана а болуш, хӀара СаӀд бин Аби Ваккъас оцу Персский империца тӀом бан вахана а волуш, кхунна эскар юкъахь хилла иза, Абу Михьджан бохуш волуш волу саг. Оцо къаьркъа мел хаа делла оцу эскар юкъахь хилла болуш болчу нахана. Иза хьан тӀе валийна СаӀд бин Аби Ваккъасана, вай эскар юкъахь волуш волу саго хӀара осаллина аьлла. Вай керстанехан латтана тӀехь долу дела, хӀокхунна хьадда йиш яц вай, кхунна наказание йиш яц вай. Вай цӀа даханчул тӀаьхьа кхунна бан безаш болу болх вай бийр бу, буржалш тоха кхунна, кога тӀе буржалш тохий, вай царна тӀам юкъе кхунна ван йиш хир йоцуша, оцу цхьана четар чу охьахаа вехара аьлла, и амар дина-кх СаӀд бин Аби Ваккъасо цунна. ТӀаккха и иштта охьахаа вина, хӀара эскар шен тӀам тӀе дӀа а дахана, шен могӀарчу дӀа а нисделла тӀом болабеллачул тӀаьхьа, тӀаккха тарш вовшийн детта доладеллачул тӀаьхьа, говре, тӀаккха эшарш хьала айъелла йолаеллачул тӀаьхьа, и шена и аз хьахеза доладелча, велха волавелла-кх иза Абу Михьджан. Цунна юха шена юххехь йолуш йолу оцу СаӀд бин Аби Ваккъас хӀусамнана хилла Салма бохуш. Оцуьнан вилхина-кх иза, ша Делан цӀарца доьхна верг, ша Делах дуй бууш доьхна верг, хьадаьстарахь шен кога тӀера буржалш. Оцу Делан дин дуьхьа, и Делан дин лакхадаккхар дуьхьа, цхьа нах къахьоьгуш бохкуш болуш хьо метте Ӏа ца ло ша. Ша Делах дуй бу хьуна, ша цига нагахь санна ша кхалхахь-м Далла хастам бо ша, оцу меттехь ша кхалар хилахь. Нагахь санна ша дийна ша юхавахахь, ша Делах дуй ма бу хьуна, ша шен куьйга оцу буржалш дӀатохур ма ду ша шен кога. Хьадаста шен буржалш аьлла дийхира цо цуьнга. Балкъа олуш оцу СаӀд бин Аби Ваккъаси говр хилла, Балкъа олуш цӀе а йолуш. И говр а лахьара ахь шен. Цо оцу кепара чӀогӀа велха а вилхина шега дехар дича, оцу СаӀд бин Аби Ваккъас хӀусамнано цунна буржалш хьа а даьстина, и говр дӀаелира цуьнга. И шен говр тӀе а хиъна, оцу тӀам юкъе дӀа юкъавахара и Абу Михьджан бохуш волу и саг. Шена хьан дуьхьал кхетта хилла волуш волу керста саг вен ца воьш ца вуьтура цо, оцу гулделла хилла йолуш йолу оцу керстанехан тобанна юкъе дӀа чу а хьо диъ ерриг тоба дӀай-схьай йохкура цо, вуьйш верг вуьйш, дӀаводуьйтуш верг дӀаводуьйтуш. Иштта и болх лелабеш вара иза. Оцу керстанехан вовшахкхетта хилла йолуш йолу тобарчий хедеш юкъа оьгӀура иза. Ткъа оцу тӀаман тӀехьоьжуш лаьтташ хилла волуш волу СаӀд бин Аби Ваккъас иштта хьалаайеллачу меттигехь хӀоттош хилла цара шайн четар. Оцу четар чуьра араваьлла хилла волуш волу и СаӀд бин Аби Ваккъаса оцу тӀаман тӀаккха тидам беш, и терго еш лаьтташ волу. И саг гина-кх цунна оцу юккъе оцу шен говран тӀехь хьийзаш. Оцу меттехь аьлла-кх цо: «Валлахи, и Абу Михьджан ша буржалш тоьхна оцу меттехь ша Ӏаш ву ца, шена ца хууш дацахьара, оцу юкъе волу хьийзаш верг и Абу Михьджан ву эр ма дара ша. И шен говр Балкъа ша дӀатесна шен оцу меттигехь юй шена хууш дацахьара, и шен говр, и Балкъа бохуш йолу и говр ю эр ма дара ша. Оццул чӀогӀа тера ма ю и говрий, и цу тӀехь хьийзаш волуш волу и говр берий оцу Абу Михьджанах». И шен тӀом чекхбаьхкина, и бусалба нах тола а тоьлла оцу тӀамехь. Кхин ша мила ву оцу нахана ца хоуьйтуш, юха-юха а вирзина, ша шен куьйга ша хьадеана хилла долуш долу буржалш, ша шен куьйга дӀа а тоьхна, юха а ша ма-хиллара охьахиъна-кх Абу Михьджан. Юха шен чу веана волуш волу тӀамера хьан юхавирзина хилла волуш волу СаӀд бин Аби Ваккъас шен хӀусамнениг дийцина, ма чӀогӀа тамашийна хӀума гина шена. Ша и шен Абу Михьджан шен оцу буржалш тоьхна хенахь Ӏаш вуй, шен говр шен цӀахь юй аьлла шена хууш дацахьара, уьш и Абу Михьджан ву эр ма дара ша, иштта царех цхьа тера саг ма лелий оцу тӀам юкъахь. Оцу меттехь дӀадийцира цунна, и Абу Михьджан вара иза, элира оцу хӀусамнанас, иштта ша хьа а даьстинера цунна буржалш аьлла. Юха велха а воьлхуш тӀе а вахана и СаӀд бин Аби Ваккъас. Ша Делах дуй бу хьуна аьлла-кх цо, оцу кепара чӀогӀа бусалба динан хьо сагатдеш хилар бахьана долуш, бусалба динаца хьан гӀийрат хилар бахьана долуш, бусалба динан хьо гӀо хилахьара аьлла хьо хетар, хьуна хетар бахьана долуша, хьуна хьо цӀа ваханчул тӀаьхьа хьуна и хьад дийр ма дац ша. Цо шега аьлча, оцу Абу Михьджанас элира бах цуьнга: шен ницкъалца ша Дела реза воцуш хилла долуш долу и къаьркъа мала а мелла, шена хьаддинчул тӀаьхьа, шена гӀажмаш тоьхначул тӀаьхьа ша цӀанлора ша къиной. Амма хӀинца ахь шена тухур яц бахьа ша Делах дуй ма бу хьуна, кхин ша и мел ма дац хьуна. Кхин шегара и далан кхерам ма бац хьуна аьлла, кхин и мала а ца мелира бах цо. Оцу кепара Делан динаца бала болуш, Делан динан сагатдеш хилла Делан гергара нах. ТӀаккха вайна цхьаллиг цхьаъ цхьанна дӀа а вахана, цхьа къахьега дезаш хьал дац вайгахьа, вай вешан догӀмаш нисдичахьана. Вай вешан догӀмашкахь вай нисделчахьана, Делан дина гӀо динарш ду-кх вай. Вай вешан оьзда хилчахьана, вай вешашкара Дала ца магийнарг вайга ца далийта вай хьаьжчахьана, вай ницкъ кхочу барамехь Делан дина гӀо динарш, тӀаккха Делан элчан накъостий а, Делан элчан гӀончий а ду-кх вай. Веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. Дала Ша реза воцчунна тӀехь совцадойла вай. Ша реза воцчунах Дала лара а дойла вай. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم فيا فوز المستغفرين.